Ti Jinggo. Mohon para nursin Trijaya kanggo laporan. Sok neng Jalik dina bang barung kanggo laporan angateng malami ieu ngurung bang Semarak jiwa tangguh jawang Jinggo anu ngalangkung sedih mana lagu ini kesapanonten ngadong bulan lami saya nyerahkan medan ACP mungkin dari sabar sarita pada nasabar Semarak jiwa tangguh Jinggo pemalas atama ada sayang aturan kapayun Jalin dina bang barung Bos Mandor Panora Wakil si Hendrik Atma Panglima Sabadesa Panglima Iding anu bahagia aturan papayuna Ibu kesapanutun Pamanor Iding Bendara Sabadesa Pamanor Nuryadi Sabadesa Pamanor Usuk Kapayuna Amanor Usuk Sekretaris Sabadesa Aturan Kapararayun Paji Adi Ketua Sabadesa Nabagini Mayang Ini kesapanutun Ngantun Mamulang-mulang Apalagi pamungkasan bagi Wakami di aturan kapayunan nu mana asanto tadi junagaminya arai agung wijaya kusuma raja wali malang aturan kapayunan nu mana Bos Santo juragan minyak baturan yang punya CP Putra Bima nu mana Paupas Nali boga saha Paupas Nali boga saha asana to juragan minyak nu mana kapayunan Nendun harapan mun penting kerja mapeli beres asana to juragan minyak anu bager Jinggo Mikaelin ku ngariring Pamanor Haji Atma Panglima Sabadesa Dok ya bidang damang ku saura Nendun harapan Pamanor Iding Bendara Sabadesa anu bager haritanya ngumpul di tahun ke-60-an kesang kajongjon Ari apa lurah Rano baturan Pamanor Iding Bendara Sabadesa Ceki yang hutan Pak Haji Adi Ketua Sabadesa Buaya ukur catetan Pamanor Nuryadi Sabadesa Pamanor Iding Bendara aturan deui Pamanor Usuk Sekretaris Pamanor Atama Pak Haji Atama Kapayun Pak Haji Ya, Atama beres. Panglima Sabadesa Le mun penting kerja bling Mikaeli Pamanor Nuryadi Buhang riri Pamanor Nuryadi bersama desa Tanjung kusa Priuk urang Pamanor Nuryadi Amanor Usuk Sekretaris Sabadesa Monganang Pamanor Nuryadi Pak Haji Adi Ketua Sabadesa Pamanor Nuryadi haritanya kumpul Pamanor Nuryadi di tahun Sabadesa ganap-ganap puluh angon Asamrol bos muda Apa juragan Manor Haji Tenda Atma Panglima Sabadesa
Haji Atma Mandor Nuryadi sama desa dibayar deh Abah Mandor Ade Palur Eji Pamungkas deh Are Mandor Ade inget sepuh Palur Eji Pamungkas anu bagus Abah Mandor Idik Bendahara ukur tetep Abah Mandor Idik Palur Eji Pamungkas dibayar heula Abah Mandor Usum sekretaris sama desa aturan Pamanor Haji Atma Panglima Sabah Desa Abah Mandor Pamanor Haji Atma Haji Sabah Atma Desa Borang meeting jempling gaji gocap Pamanor Haji Atma Kaelingku hari ini Abah Mandor Ameda ada gaji gocap saurang gaji gocap Pamanor Haji Atma Panglima Sabah Desa bayar lagun keluarga besar Haji Adi Ketua Sabah Desa Cek ingetan awakilan jurus aturan ketua Nur GMB Eji bareng-barengnya Pamungkas dibayar Aulisman Bicara Barabara orang Pamandora Nuryadi Sabah Desa Abang Dolin ya bayar laguna Bos Indro hadir Amanor Usul Sekretaris Sabah Desa Anu Bakun Amanor Usul Sekretaris Sabah Desa Bos Santo diberi deh Amanor Usul Sekretaris Sabah Desa Kukup ibarat tenang Aulis Ambung Putra Sadewa Pamanor Nuryadi Sabah Desa Ayah beja Pamanor Haji Atma Panglima Sabah Desa bayar laguna Pamanor Haji Atma Panglima Sabah Desa diberi Mandor Haji Atma kukupu Panglima Sabah Desa pawenang Mandor Haji Atma Pamanor Nuryadi deui Panglima ayah beja Mandor Haji Atma Pamanor Usul Sekretaris Sabah Desa Sabah Desa dibayar deui Mandor Haji Pamanor Atma Usul Sekretaris Sabah Desa Sabah Desa aturan Mandor Haji Atma Amanor Usul bayar lagu Mandor Haji Amanor Atma Usul Sekretaris Sabah Desa Sabah Desa bayar Maju saya Priuk Amanor Usul bayar saya Mandor Amanor Usul Usul anu pangbagaran ibarat Mandor Usul kukumpuni Amanor Usul anu bageun ayah beja Amanor Usul Sekretaris Sabah Desa dibayar Amanor Usul anu bageun ade Neng ibarat Neng Caca Palur Eji Pamungkas kukumpuni sama Haja Amanor Usul anu bageun Parida ayah beja ingat Mama caca Haja Ida Mama Jaida Parida anu bagus dibayar heula. Dengan cacat Mama Jaida Parida anu bagus. Mama Haji Pudin Sabur Jaya Amanor Mama Usul Jaida. Sekretaris Sabah Desa Mama Haja dibayar Ida. saya. Mama Haja Ida Sareng anu Parida Boga Saha di sayang Neng caca anu Ngapur bagus. Batam Mama Jaida Haja Ida Parida Oh anu bagus. Ampun Mama Haja Mama Jaida Parida anu bagus. Parida Warung Boga Saha mentak Lutas manggung Singapura Batam Mama Jaida Parida Ida Parida Marun Boti Nurul Mama Haja Ida Mama Jaida Parida Saking jeput berurang Neng Mama Caca Jaida Parida Neng Caca mantap betul Parilanggan Ampun Neng Mama Caca Jaida Parida Kejar banyong sahayunang Mama Jaida Parida anu bagus penyanyi Melayu biasa Mama Jaida Parida anu bagus sampai jeput ibu dan caca Sabah Mama Desa Jaida Parida mantap bintang paranggan Ampun Mama Jaida Parida neng caca baru Maju lendeng Priuk neng caca Mama Jaida
parida anu bageus warung warung Mama Jaida parida deui mari neng caca anu bageus wilayah sirina nyari Mama Jaida parida anu bageus kopi na amani neng caca Mama Jaida parida anu bageus wilayah amani neng caca cina tataker sementara neng caca Mama Jaida parida tapi si kamunya Mama Jaida parida kembang sama desa no amargi bulan neng caca ciri neng caca Noe Jepang amar usu hari kumbang amandor usu amandor usu Ici kembang pangenungi Jepang Mama Jaida parida Mamana caca ya Mamana caca amargi bulan neng caca deui ici Dore Patamangkut Mana Nuriadi hari basa sama desa kuning nyawa Majidi Ici kembang bangeungi Jepang Majidi minta sentul atuh samar-samar minta sentul eta mah ukur cinta Karawang Mama Jaida parida Majidi pasang kuring kereng ngawang hari kaangkangan Majidi atuh angrik ke bulan numpuk kardina lamun ari basa kuring nyawa berpagang Mama Jaida parida anu bageus Bosudin harus jaya heranan kaci neng caca Sarji anu dibilang Mama Jaida parida jauh are gade senja amanor usul anu bageus ari Haji besar sama desa sarasa Sarengan sarasa Haji sarada Ayah sorondut di Menerusuk menerusuk di bangun malah neng caca anu bageus kabar desa oh kalau Edi Pamungkas dengan balon jaman Neng caca Neng kalau Edi caca Pamungkas sarasa neng caca sarasa Komando Rajat Babang Ali sarada sama desa Tanjung Priok Nur dorong Komandor di tangan Bang Lino sama desa galah ngaleng Komando Rajat oh pajak kemana bangga gana poras Edi Pamungkas di Kalejang Komando Rajat Bapak Edi Pamungkas ada di sama desa Jaman Tanjung Priok Pamajuan Bapak Ragi Kalau Edi Pamungkas Pamungkas Balura Egi Pamungkas era Sari gombong Balura Egi Eri Egi Pamungkas apa Sari Edi Pamungkas anu bagus hadir Ayah orang Edi Pamungkas Bati disayang sayang Pasar Sindang Sari buah